Kokti Salo 46 Koromsara Tipramota candidate Poldang Suno Kabang Budbai Kaplai Klaijakna Bagai RF Rongtai Beli Dolai District ni Bisingo Khobjaknai Nogo Thangai Kokpi Lekha Tipramota ni Sengkrak Rok A Salo Nogui Manka 2018 Bisio BJP IPFT Hafang Phaimani Yagulobo Manya Khomungsa Chubacho Abosmiya Thangpai Klaijakna Bagai Himjaknai Lama Ebake Sakam Nogrok ni Bagai Krei Mungsa Sepsap Bubagrani sengkrak rok habung hatai hiyawi nadi pasti feleka ekdom sobani bagi sengkrak kabrok habang hatai bubagra koi mati sa bubagra Garkai sesabo, aja lah. Gila lihat nih. Kagak deh. Macam mana? Anak sikit lagi sebentar. Rilai. Soalnya sakar. Larang main. Arab. Oh, matai, saya pengelak. Kita biar gerisha. Boleh marah kan? Bubagrani one last fight ni bagi jotono sobani laharong klajak nain edi bubagrani sengkrak rok busuk Antoni, saya tu lajak di perasaan ini, Antoni Marino, ubi kayaknya nih bagi. Bahaya matang hati ini jauh jaga kami opai, mahai jora rogo je kairing saka rogo sini diprasa bosongni cerai rok kabangma naidi o jaga am chaya saiman kha sungje lekha pora khaina ni rungnog rok rei oboni bela khen jungjal obno tiya koni am chaini bagi tam kok kasana musun lukurong abono oro phainu phaikan kam to nukhan mukti kalayu bukha sawo elai khaduma mano oro ang tini puila phaiya katalia ang agi rogo phaijak nugui thangjak haifano je lai thangnai government rok kwbangma political party rok government khaika tripura hastio kintu oro borok tong hin saimano oro para tong hin saimano borok vote phaike to vote nawo sarkar chao kintu sarkar chai thangmani yagolo kai oron borok ni bagai kuno mane step na harjakya kuno wan sokjakya borok tai naidi amorok osrai rok ni bagai borok lekha porna musung jagon sawo school krin bagai ma poriya ang singkatabo borok porna musung no porna musung no bo কিন্তু স্কুল করে বরং মা পড়িয়া স্কুল বেলায় হাকসাল অরণ সিমি দুমসরা প্রায় 15 কিলোমিটার হাই হাকসাল তাই গাড়ি বাই ফাইনাই গাড়ি বাই দুমসরান সিমি 7 কিলোমিটার হাই ফাইও তাই পুরা হাপং হাতায় বাস হই তুইমা তুইসা চাল মানে তাই 14 8 কিলোমিটার হাই চালো আসুক হাসাল থাঙে পরিনানি মতন সিরাইরংনি থানি
fan kere ambagai borong ma poriya tei tini o para phayoi chung nuk phaikya lumjak 4-5 din kajak rok bithi kere bithi masaya doctor hospital hachal phunugui maya pocket rang 1 taka bo kere gari manthukya gari kere ambagai borok hospital thangmaya chung phai nuk phaikya engke belai khairokka borok no haisi engke amte rok no nukhangkai muktui klaio engke aborok no step nana nango wansongna nango government rokbo tini o parao lumkhaikai hamya kalaikya bini satise bo hamkai hamnani hamyakai hamya engke amte rok no khub dukhu nango ta tongja chung tini ro bubakrani dagi mungbai phailai je tiprasa dofa thansa ongoi soba khainani hinai chung tini soba na khollaijak tini phai sokpaijak 48 korom sorani khobjak kaisa lalmohon kami sini jago oro jamthum hinai jamthum kami hinai o jaga phai sokpaijak birat lama kasal chung toisa babasogo prai 2 kilometer hai hapong makago prai 2 ঘন্টা hai tak aro na kholjana tongo aro 2-2.5 ঘন্টা hai para tora go chung iro tongo nukhalayo ekdom para nokthai chikon chikon khai nukhalayo i hapong tongo chung oroni borok bhai kok salainani nailainani jukti sablainani phaijak chung bubagarani kongno pitnani bagai chung tini lalmohon kamio phai sokpaijak tani bagai hingkai chung baskang 16 tarigo বিধান সভা ইলেকশন ফাই তংখা ও বিধান সভা ইলেকশন chung বারাইখে chung bubagrano budogo kaplaikhai holai o kogno salainani bagai bokbai asokoi koglam salai bongno bujongnani bagai chung phai sokpaijak chung tani bagai bubagrano budronani nang tani bagai takla tipra motha khanya nangkha chung BJP CPM Congress joto yakare tani bagai tipra motha ko thansa ongphai sidi nang obono chung bongno kokpinani bagai tini bubagrani dagi mungbai bubagrani sengkragrok ongoi chung tini asok lam kasalpung lengmani no lengo hiya khie chung khatong thoklai প্রায় 25-30 জনা chung sara 48 korom sorani youth rok phai sokpaile jak sengkrak rok haike sarno kaisa sumung orang sakhane tipra sarok tabubo kereng kereng thayo ma haike lam kri tei kri beser beser kemajak haike ba kereng kereng thayo beser beser tongoi dongho haike kwbangma yaksi je bam sarkar tongnai haike ba sobka sat sobka bikas ni salangnai je borok asuk bosorong kasuk bisingka borok wasipano ama haike phainai phimani nor tin tamni boy sabli dagi monor tini ma haike tipra sarno thanja khainani phaimak obono chung prai sini tripura ha india bai march songmani prai 12 to 73 বছর হাই দংখা কিন্তু কাবাংমা পলিটিক্যাল পার্টি বো ফর্ম খাইয়া ত্রিপুরা হাস্টিও কিন্তু সরকার চামানি ইয়াগুলো ইমো হাই জাগারং ন বক ফাই নাই ফেনানি তো বাট মানে বক ইরো বরক তঙ্গ হিন্দে সি আবো পর্যন্ত বংনি থানি আইডিয়া করেনা কিন্তু সি হইবো মানে ডিপ্রাইভ খাই শিখলাই তন জাগো আইসি অবনি ইয়াগনি কাতে নানি বাইনো তিনি বুবাগরা সেংকরা কাবাং খাই সালামই কামি bising dagoi barekhe tong barekhe cha nainani bagoi phunungnani bagoi volunteer salamai holoi tongo oboni bagoi chung tini BJP naikha CPM naikha Congress naikha Tripura hasteo kabangma sarkar salamoi tini o kabangma political party no sarkar dara sungto tabukni kamio phaimani yagolo chungnugui mankha nini je chirai khoroksa sajala tongmani abo belaino klai thuyamo klai tongjak lumani salbri romo hini samani hakeba bo tabusuk jora je nini o je sajla o lumjakna no sakhamnago hakeba hospital o tlangai phura phunuka phunuyako phunungmayako rangkari thamaya narong no oro bo government aro 2018 bo government narok putse be konoi kaplai khekes kisa sakhanan te mana bakaje khai bole 2018 narok bo party no board diwi kaplai khekya BJP muthau paisa 2018 2018 nang sabno burui kaplai khair hormani BJP haki nei 5 bosor ngai thanga BJP ni bukhaktei mungsapan chuba chumanya khuda mayakho haki nang borok no ma haki ni sajala klai tongo boot nang phuru simi boot ni bagi phayong ke nang aborong tam kok sanamusung are ta kok sa oi aki sikal ja noi tu ngai kaisan nai ke ni ke mon ke ngai ai ma tong kha khapung haki norok mairum rogle borok paina thange bahike na harlai norok abo ya thoi thample ase khajam kaida oi dilar bo jang sing kai ang dilar bora bole ngo joto mon pat tong nai tuma para mung to ang dilar ni jaga ni
nong 살래 Dumbut. 두모 oh akhirnya dumbor ni no je nko sakhamiang tong israi ni mung tamo 뭐 o bo 네 eh 뭐 허투야 orthia tamo title tripura ত্রিপুরা 세 salbusung kha boje nko 살벌이 salbre aro kuno doctor ko tolanga nongor kichapno rang ro krei 그래 acha haike nok tabuk tabuk je buskang hafang je sabno bu dibi kaplai khenya no hini wan sugui tong tai rok oma hai je sakhami angai bisna rok klai tong nong surai rok ngena rok bo government no buskang bu to kaplai khei tu ina rok je suba mung thinang ni bagi manne amar nong wan sumung tamo 못하는 로 바이오가 함까 받아봐 함내 받아봐 살 자가 싫어 하슬 나가는 아이 나가는 거 그랬다